Arrancaba la primera etapa, en este caso la primera parte de la competencia de este Rally Ride, y en esta ocasión también teníamos a motos en competencia y eran las máquinas encargadas en abrir caminos. 19 máquinas, 19 motos estaban presentes para este primer Rally Ride, una gran novedad. Y definitivamente gustó al público y gustó a los competidores de motos. En esta categoría estaban pilotos como Carlitos Vázquez, como Jamie Pascotini, como el señor Diógenes Cifrán, preparador de autos de competición, y también con una pasión por las motos era de la partida en lo que hace a la categoría de motos. Y el piloto que marcaba el ritmo de la carrera sin dudas era Carlitos Vázquez, con su moto de 450 centímetros cúbicos. Era el piloto que marcaba el mejor tiempo en carrera. La máquina de Miguel Altieri y José Candia estaban en competencia dentro de esta categoría. Como le decíamos, en lo que hace a motos, Carlitos Vázquez era quien marcaba el mejor tiempo de competencia. Tenía un crono de 4:01:98 en el primer tramo de carrera. Cuando estamos viendo aquí un sector del circuito, en este caso la zona del cerro, un terreno bastante accidentado, un sector bastante complicado también para las motos, pero definitivamente fue del agrado de los pilotos. Un sector en el cual teníamos muchas piedras, un sector en el cual teníamos bastante barro. Cuando estamos viendo aquí la belleza del paisaje en la ciudad de Bicuí, un sector muy lindo, un sector muy bello definitivamente, es el que eligieron las autoridades del Centro Bicuyense de Volantes, encabezado por el señor Kiko López. Como les decía, en el primer tramo de carrera estaba Carlitos Vázquez, Javier Baez, quien venía por detrás de este. También lo teníamos a Gonzalo Lamborghini, un piloto nuevo. Lo teníamos también a Luis Fiore, a Jamie Pascotini, a Juan Batilana, un copiloto caracterizado a los autos de rally. También estaba con las motos. Lo teníamos a Marcial Samaniego, a Diógenes Cifrán, a Rafael Maidana, a Mauricio Escabone, Esteban Lloret, Eutimio Cuenca. También estaba escrito dentro de la categoría de moto Javier Barreto, Luis Gutiérrez, Lorenzo Miun. También estaba Carlos Vázquez Padre, Pedro Vigo, Walter Sabán y Rodrigo Canner, los que estaban compitiendo dentro de la categoría de motos. Cuando estamos viendo aquí a otro competidor en la zona del cerro, una zona que tuvo muy buena presencia también de aficionados. Cuando estamos viendo aquí el Quasi encargado en abrir caminos en esa categoría era la máquina de Miguel Altieri, quien venía con un ritmo bastante tranquilo, no violento, pero seguro es el que traía este piloto. Por detrás de él ya bastante rápido, este sí era un piloto violento y esto le traía consecuencias. Estábamos hablando de José Candia, quien en este preciso momento se despista y a causa de esto abandona en el primer tramo de carrera. Bastante fuerte el golpe que se daba en este caso José Candia con su Quasi. En este caso una Banji golpea la piedra, suelta a la cadena de transmisión y esto lo deja varado en el primer tramo de competición. También rompe la cubierta delantera. Posteriormente se reengancharía para la segunda parte de la competencia. También aquí en la ciudad de Bicuí se llegó Diógenes Cifrán, de preparador de piloto a piloto de moto. Volvés a tu viejo amor, Diógenes. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Así mismo es, muy bien. Y bueno, vamos a probar un poquitito de enduro. Estamos queriendo siempre estar en el ruido motor. Señor, ¿cómo fue para que subas nuevamente a las motos, Diógenes? Bueno, yo soy un apasionado de las motos. Y bueno, mi copiloto Juan Batilana se metió en el deporte de enduro y me invitaron. Y bueno, como antes corríamos luego también moto, volvimos a la moto. Éxito, Diógenes. Ok, muchas gracias. Trouble is my middle name, but
Ya para la segunda parte de la competencia volvían a ingresar las motos y Carlitos Vázquez volvía a ser el mejor en dicha categoría. En la segunda vuelta marcaba un tiempo de 4:10:41 para la especial número 2 y era quien mandaba adentro de esa clase. Lo seguía Javier Báez, quien también venía con referenciales muy buenos, era un piloto que venía bastante rápido en dicha categoría. Y Diógenes Ifrán se complicaba en el segundo tramo de carrera, ya que marcaba un tiempo de 5 minutos 45 segundos y 88 centésimas, bastante lento venía Diógenes Ifrán. José Candia quien lograba poner a punto su quasi cross y continuaba en carrera después de solucionar el problema de cadena y después de haber cambiado la cubierta delantera. Cuando seguimos viendo a las motos compitiendo, en este caso era el sector del cerro donde venían bajando y venían bastante rápido, realmente muy fuerte venían estas motos. Aquí en este sector ya prácticamente en el fin de Prime, pilotos que daban show también al público, de piloto que iba haciendo Willy. Estamos viendo otra de las máquinas compitiendo, la máquina 113 de Rafael Maidana, quien también estaba compitiendo dentro de esta clase. Un piloto que venía bastante rápido también era Gonzalo Lamborghini, quien marcaba un tiempo de 4:50:13 en el segundo tramo de carrera. Juan Batilana, el copiloto, en este caso habitué de rally, también estaba compitiendo como le decía al principio, él también venía complicado, 5:34:19 era el tiempo de este piloto. Este tramo que se caracterizaba también por tener tramos muy rápidos, aguadas, barro en algunos sectores, lo cual le daba un matiz diferente a esta competencia, que también tenía a las motos compitiendo y a los quasi y cross. En lo que hace a la vuelta 2 en quasi cross, Miguel Altieri marcaba un tiempo de 7:50:80, en tanto que José Candia marcaba un tiempo de 6 minutos con 25 segundos y 16 centésimas para ser el mejor en la segunda vuelta.